esa persona ya está cansada de saber cosas, de verte sin poderte hablar de tu pasado. Ya no puede más. Y se va a embarcar en esa dirección tuya a tumba americano o tumba abierta. Sí, a tumba abierta. Ya para terminar con el asunto. ¿Qué asunto? ¿Hay oportunidad de una segunda vez o no? Ya se acabó o no. No quiere estar en el punto medio. Esa persona ha estado pendiente de ti sin, claro, tú darte cuenta. Pero no puedes seguir así. Así que por fin va a ganar un valor. Se va a acercar a ti para averiguar si hay perdón, hay demasiada decepción, todo está perdido, te interesa otra persona, esperas a alguien más, esperas otra cosa. Y de ahí parte. Independientemente de eso, esta persona tiene una propuesta que hacerte, un regalo para ti. Decirte que esta persona quiere que sepas que ha crecido, que ha conseguido algunas metas que le han hecho entender. La prisa que he llevado por ser alguien, por tener, le condujeron a ser egoísta y pensar solo en sus privilegios, en sus asuntos, como si fuera un pretexto, como si fuera una excusa. Esta persona dice no haber querido ayudarte, ¿no? Le hubiera gustado tenerte y seguir luchando por sus cosas personales y su crecimiento, pero no todo es como queremos. Y de eso ya se dio cuenta. Entonces en esta vuelta tiene como ya objetivo